Jilang a-election ke vote jokje, nelitum helper worker ke non ko-an a lakh lo ne, 1,21,000 la-an a vote do, seta nelitum worker helper atum an ke vote jokje pusonsi non nelitum chedabilo. মজুৰি দিয়ক, মজুৰি দিয়ক। চৰকাৰী স্বীকৃতি দিয়ক। চৰকাৰী স্বীকৃতি দিয়ক। ইনকিলাব! জিন্দাবাদ! আমাৰ দাবী মানি লওক। মাননি নহয়, মজুৰি দিয়ক। মাননি নহয়, মজুৰি দিয়ক। এই দাবীকেইটা লৈ আজি হামিয়ান প্ৰকল্পত উপস্থিত হৈছোঁহি। এতিয়া শুনক চাওক, আমাৰ প্ৰথম দাবী হৈছে আমাক মাননি সলনি মজুৰি দিব লাগে। দ্বিতীয় দাবী হৈছে আমাক অংগনবাদী কৰ্মীসকলক চৰকাৰীকৰণ কৰিব লাগে। তৃতীয় হৈছে মিনিসকলক পদোন্নতি দিব লাগে। আৰু তৃতীয়তে হৈছে আমাৰ যিটো একালীন সাহায্য 4 লাখ টকা, সেইটো শীঘ্ৰে আদায় দিব লাগে। তে আৰু যদি এই দাবীকেইটা আমাক আদায় নিদিয়ে 20 অক্টোবৰৰ আগত, তেতিয়াহ'লে আমি এইবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ 370টা কেন্দ্ৰৰ কৰ্মীয়ে ভোট বৰ্জন কৰিম। Nelitum akar-i ta lahelo, lasi Karbi Anglong a-CEM akehai, Ronghang asangho akehai, Tuliram Ronghang akehai pen nelitum choningrilo, lapen ke ICDS a-EM Rina Baideo Terangpi aphan nelitum choningrilo, jate je nelitum la, nelitum kehang, nelitum manoni kali mujuri, nelitum aphan sakori full fledged, bang ason la teacher atum ason nelitum aphanta nang hisap nangji pusi nelitum ta chohanglo, pusi alanglitum nelitum akehang akar-i nang fulfill pipo pusonsi nelitum aning thelo. Pini la worker helper Chinthong Amri chetongpet, Rongkhang chetongpet pen nelitum lasi ka-demand lo nelitum. Lapen ke school ahem ta nelitum aphan ave, center ahem ave, non lakh 25 center ahem kepi. Seta la nelitum aphan ke thang a-profit ave. Nelitum aphan isi a-center pen lakh 5 5 bak a-center ahem le nangpi-an ta nelitum center pho throk nelitum suli ilong sai. Ihumver a-center si lakh 25 bote la nelitum aphan worker helper aphan thang ali ave. Lasi nelitum labang ke ningduklo. Athema lapensi non kedamtang kevangjilang a-election ke vote jokje, nelitum helper worker ke non ko-an a lakh lo ne, 1,21,000 la-an a vote do, seta nelitum worker helper atum an ke vote jokje pusonsi non nelitum chedabilo kadokave helper worker pen. Lapen nelitum aphan ke pilo CDPO lapen supervisor atum kam klem nangji, klem nangji pulote nelitum chungve pute konat pensi nelitum klem thekpo. Nelitum aphan kedamtang ta chiklo jonni ke 4500 pen nelitum aphan poisa nangpi. Ingte nelitum pini arni an ta chelonglelang. Lalo, lasi pini nelitum ka-demand ke la jate je nelitum aphan sorkari kormosari pu nelitum aphan nanghisap pon nangpo pusonsi nelitum ning thelo. Lapen mini center atum aphan ta lasonsi alanglitum aphan kerap abang mate alangtum aphan kapebat lasonsi dorma ta chemalai le da pusi latum ta nelitum ateng long nangji pusonsi nelitum ning thelo. Alangsi 2019 pensi nelitum pini 2023 an anta success un-elang, amatsi nelitum ning dukpiklo. Lasi lason ning duk aning lak ning nangparongji ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai lapen ke hala EM, Social Welfare EM Rina Baideo, alangtum nang fulfill pu alangli ta inut so-arlo apotsi nelitum akeduk akesung alangli nangchinipo pusonsi nelitum ning chethepiklo. Chonghong phronglo nelitum la election aphrang jate je nelitum aphan laso nelitum akehang nangpechokpipo pusonsi nelitum ning the pen chonghong phronglo. Kevang arni be nelitum aphan jongsi la non kejun nelitum jongsi non andolon klem bon ba jongsi non nangpachunche pule nelitum ke vote ke epak ta pipelo. Lake okol nelitum workers de delo, workers family do-an lapen all Chinthong Rongkhang gute nelitum ta association be la-an sose chepangtang, lasi nelitum aphan laso apot nangpachun pivek nangpo, nangpachunche pulote nelitum ke la-an sose andolon klemlang lapen vote ke epak pak ta pipelo. Lapen Rina Baideo aphan ta isi message neli pen pat piji je nangli ta social welfare EM lo. So-arlo atum ko-an keduk ko-an lo ne dak kam keklem nang, kam keklem pen nelitum a-salary lapen adorma nelitum chemalai le puke nangli so-arlo abang ta chinilo. Lasi nangli ta hadak dojoi pen anpar ta nangli nelitum aphan akam jongsi nangklempi pute nangliphan ta nelitum ansose dhonnobad nangpiji. Lasi lapu dojoi pulote nelitum akam ta chokchelo. Lasi nangli ta kedamtang ke la social welfare keklem pen ko-an akam kesung ke alangli ta chinilo. Inut a-EM, social welfare along EM alangli Rina Baideo. Alangli ta chinilo je so-arlo atum, itum Karbi a-uniform do, apekok do. Ante ilum Karbi atum a-dress avelo ma, pindeng sumpot avelo ma? Bang ape si, ha parok atum, ape asador ape si ingtip krai si nelitum aphan nangkipi. Lake ketherang meme alam. Ili Karbi atum aphan lake morjat kechijor lake. CEM sir ta meeting along ha Diphu along ningjelo. Alangli ningjelo je ICDS a-workers atum aphan ke pekok pini aset pipo pusi chechaklo. Ante pi apotlo pini arni chetherang meme? Kosari atum langtha, methang dress pensi alangtum do. Assamese atum ta puna methang dress. Bongali atum ta methang dress. Gurja atum ta methang dress. Ante bang a-dress si ingtip krai si Karbi atum aphan nangkipi. Itum apindeng sumpot avelo ma? Ili methang nai chingthang nai chetherak. Chetherang meme akam lake. Ili Karbi aphan lake i-condemn lake. Itum apekok, apini apekok do mati. Alangtum long thekthelo ma? Lahai ape inut ape long pilo. Ipak asador namdet ko lo, 150 toka vet lake. Ipak ape along pensi pakep bonai me. Mathatha. Karbi ape ta bang industry kethak atum do. Jimana ador kekom pusitame laso non nangchingthang bom ape nangpi thelak lakte. 850 ape ta do. La tame nangron krai non. La ta netum nening singsam. Asuri asuri nangne, 500, 500 ape nari nangpi nangne netum aphan. 100 ape le nangpi ta chok sitame, imethang arideng, imethang Karbi atum thakvek, sonsevek, ape ri nangpi son netum nening sampiklang. Non abang netum kechingthang, nening akangsam ichet ta ave. Alangli ta chinilo, EM baideo ta. Sitame pi apotlo labang ke alangli matha thekthedetlo. Alangli ta meeting along nangchechakdun pame. Sitame pini arni ichet ta nangpachunche. Labang ke nelitum kadokave helper worker ta aning oipik laso alam abang ke. Nelitum ke pining chu kedamtang aningkan 2022, 23 ke netum ke sang dali longle. Mane packet ahormu si long angnim tanpik, la jok ta chobang ave, osomar atum ta choche. La-an choklo amatsi netum ning dukpiklo, athema sang dali nangpite osomar atum ta kechon ning arongji. Ako isi alam ta thulang Rongkhang pen, isi alam West Karbi Anglong pen, lapu Chinthong, West pen East alam ta duthukoklo. Kopi kamathalo ne ladak abang nelitum chinidet. Uniform le nangle, puno hormu nangle ta. Bang anat jongsi pangkep, pakep lo tang dak abang nangkele, pakpho. O student abang dopo, bangkep, bangkrepho ba bangthroksi atum ta do. Sitame ahormu nangkele abang ke pakpho, pakthrok, lason botai kosonlo ante latum aphan ke. Anke osomar abang dopo netum aphan uniform ave, chetangte netum ke osomar nangtoidunde pu atum ta do. Lahai problem ta netum along ke center do ke dopik. Sitame angsong atum nangchinidunde. Angsong nangchinidunde, netum aphan nangkepu abang ke, nangtum kam chiklem nai, chiklem nai. Lapen ke, packet ahormu abang nangpipedet asonte netum ke, anso sisi ning arong la. Kai ason le lapu sang dali nangpidun pu asonte. Si lahai abang ke, icho abang save, netum pupo ha mane ke apok sodet, ha mane ke aning thok aret pupo, complain do, lahai pen kasiksak ta dopik, netum lason bo. Lahai akam keklem pen, penang an akesung netum do.